C'est parti, allez, bonne chance sur les acolytes. Bien sûr avec notre peloton, vous avez un total de 20 tours à couvrir. Il y aura un classement par points tous les 5 tours, avec la possibilité de changer de roue en cas de crevaison uniquement, jusqu'à 5 tours de l'arrivée, changement de roue autorisé par les commissaires. Allez Max! Allez Max, allez! Vingt-cinq secondes. Passe à droite. Et Antoine. Allez Sam! Trente secondes. Allez Antoine! Une minute! Et de l'autre. Allez, tirage. Va chercher Benoît. Allez, où ? Quarante secondes. Un contre à 30 secondes. Allez Max, allez.
Allez Sam. Allez là, allez, allez, allez. Mais qu'il y a que tout le monde passe, hein. Nous on va faire le gosse, il est mort. Ouais. C'est bien, ça me pense à boire. Hein. Mange un truc, allez. Allez Max, allez, allez. Voilà, avec le dernier tour. Ouais. Napoli Nicolas Schmitt, il avait été champion des Côtes d'Armor en junior en Andel. Allez, on l'applaudit bien fort, regardez, 40 km en solitaire. Allez, on l'applaudit bien fort, Nicolas Schmitt, le vainqueur. Eh oui, allez, Gusto, et voilà une victoire. Eh oui, j'ai l'impression qu'on va voir là l'arrivée de Simon, le pot de vin du Bost, pour les couleurs de Salon Petit Vert. Deuxième donc, Simon le Poitvin du Bost pour la formation de Salo Pontelère. Aïe Gosso, il est sorti tout seul. Voilà, derrière, pour la troisième place, on va retrouver maintenant à la troisième place l'arrivée de Jérôme Fréma. Voilà, Jérôme Fréma qui remporte donc le jeu. Attention, il y a encore plusieurs pelotons qui n'ont pas encore franchi la ligne. Heureusement que je dis de faire attention là-bas les vélos, attention. Allez, c'est l'arrivée maintenant sur la ligne. Allez, l'arrivée sur la ligne, c'est l'arrivée. Voilà Kylian Bouvier qui vient faire une place au classement général. Ils sont descendants là, attention, c'est l'arrivée. Sur la ligne, c'est l'arrivée. Voilà Louison Berthelot, le fils de Jean Le Moncontouret. Donnant, il avait gagné à Plumogas, s'était imposé à Plévol, et il avait gagné aussi à Poumaguar. L'arrivée